Rebɛaḍ imuren tiri lfikra tehwen, maca yemken temsetbaɛ aked afkar nniḍen aṭas, hekkant-id xak twari. Taɛya mara tderq-d i waman, mara drus ad tzemar ad tkuntruli, mara hwan-d marra. Yemken d wenni wa d cad, wa d nbuc nḥajet. La, la, ad yiri ɛawed ḥetta tamesrect tewqeɛ ca imuren tiri tɣari tnayen n ḥwayej wa tent-tfekkix, tsemma tenxawaḍent i tnayen, jar-asent ɛad mara setta, sebɛa, tmunt-id. Xs ad iniɣ nḥajet dɣya, ad ɛniɣ cwiṭ x wurmi-nna, muhim aṭas, lianna min tessawred x tmunit d umɛawan d mani-nni, nican, maca min dax ixeṣṣen ktar, ixeṣṣ a s-tinid i bnadem mayemmi kic ɣa imun, wa ǧi a s-tinid wa qa cek ara ḥedd a nmun, maca tbedd ddin. Mayemmi kic ɣa imun, ixeṣṣ ad s-tesseḍhared tudert-nnes tekmer, mebra tmunit, mecḥar tsekwa, mani ɣa yaf imunas, xed nitni aǧen min as-tessawred x pragmatisme, cwiṭ n tmesrayin ad ilint ḍhant. Ma tijara xmi tewqiɛ di rmundu ikmer, din iwdan ɣasen cwiṭ teggen confiance di rebɛaḍ n iwdan, maca wa teggen ca di rebɛaḍ nniḍen, yeqqar-ac wa groupe culturel n wayefrani, wa zemmaɣ a kis xedmeɣ necqa-yinni, yazzu zik iprofita di keṭṭaf, qa wa d lɛilm, wa ǧi ca d win d awar ixwan. Idan xmi s-teqqared i urifi, ara ḥedd a nmun, iqqar-ac, beɛda ya sidi, min kic ɣa muneɣ, qa cek kic muneɣ, yalla di tawi taxeṣṣa. Wa nni cek ma iqqar-ac akadimi di manaya. Qa ta d l'akadimiya n tidet. Tbedda zi bnadem yeǧǧa d lmerkez n tmagit-nnes. Ara ḥetta nexza, mara nmun ar mani ɣa naweḍ. Neccin matalan qa-yi tɛiceɣ di Hulanda xu 30 ɛam zeg waman. Acu n ḍḍrafa n imeddukar-inu d Ihulandiyen, ila axirih. Ɣari lɛalaqat ag Ihulandiyen ḥsen zi lɛalaqat i ɣari ag Irifiyen, ɣari lɛalaqat ag Irifiyen ɛaṭifiya, ntemreqa, wallah, ma ssni tekked, nnacaṭ, nḍḥac. Aqeddini ɛamayen 3 snin yemken wa t-tẓarreḍ. Ahulandi, nhar tbeddiḍ xas di ca n ḥajet, qqar xu lḥemdulillah, ddewla tkellef s kulci, wa ǧast di ca n ḥajet, qa ɣari min zi ɣa mmun s wa, mani wa yeqqim ca. Idan min itweqqiɛen, itweqqiɛ itsemma ssuluk n wenni, itiri tessnet cek, tmund akides, niɣ temɛacar, niɣ teggem, tbenni di ijj n lbinya tameẓyant, ɛla mustawa lɛalaqat lferdiya, ticcac tcarid xas ila axirih. Am wa yessemsa i tmagit, identité, l'identité n winat n Arrif. Awani 30 sna, 40 sna, teḥwaǧ i rebɛaḍ n leḥwayeǧ, wa ǧi ca d lmeḍmun i teḥwaǧ, teḥwaǧ i tacid belli qa cek ijj n bnadem yudes, tacid qa cek ijj n bnadem mara tennid ijj n tḥajit niɣ teggid ijj n merjiɛ, référence ɣa winat matalan ɣa ibeqquyen, niɣ tenniḍ qa nec wa d usiɣ, qa nec d abḍerres, niɣ tenniḍ tṣuna ijj n nnuɛ n tṣunat, ticc ijj n lmeɛna weḥd-s, ijj nniḍen mara yegguj xak. Bexs cini tudert n groupe, waxxa wa ǧi tɛicen udsen, waxxa wa tɛizzin ca x wayawya, maci ḍaruri ad xsen ayawya, baqa maci nessawar daxel lḥubb-nni n win qqaren lmadina lfaḍila-nni. Nessawar pragmatiyen, qa maɛlik Irifiyen matalan da, ɛla sabil lmital di Hulanda, da ɛran azyen melyun, aqc ijj n ḥajet muhimma. Maɛlik munen iri ɣar-neɣ 2 saɛatin n tilifizyun i ssimana, 2 saɛatin, lmuhim, zi 2 ar 3 melyun uru n lmizaniya ha yeqqet, yallah, sejjel ixef-nnek, awi-d 50,000 n wewdan. Da 500,000 n wewdan. Da yesɛa ɛla laqel 300,000 Irifiyen, kkseɣ-ac 200,000. Jmeɛ-iten bac ad tegged ijj n ḥajet jamaɛiya, qa ɣasen lḥeqq, maci cqa ticc ɣasen faḍḍa. Iqqar-ac mayemmi ɣa k-d-ɣaseɣ, ac mara usiɣ ɣak yid-c, twarid déjà n ḥajet wahani, ccin manaya wasen ticc lihtimam, wa d isnazzu, di ljamiɛat midden qa ɛezzun di tukkaḍa, ɛezzun di tuccfra, deg Xarriqen, ɛezzun di tḥirratin, ɛezzun di. Ɛebd Ṛṛeḥman, tfeḍḍel. Xtac seqsiɣ wa di Biljik, mara Hulanda. Wi yujɛen ma d talimant, ma d tarifct. Min zi twala talimant, ɣasen itsemma luɣa rasmiya, yemken. Di lɛadad n iwdan, niɣ? Lɛadad n iwdan, wa. La, la, lɛadad n iwdan, xzar da tella Irifiyen, niɣ Imeɣrabiyen, Irifiyen wesɛen ktar. Walakin talimant tabi di lmuqaṭaɛa n Bruxelles, wa, ɣasen. La. Di Biljik, aqc dayes ijjen 70, 75 ar 80,000 maximum n iwdan i yessawaren talimant. Qa zeddɣen x lḥudud uliman, dini tin ddam i yeǧǧan meɛrufin-nsen am Eupen, am Malmedy, Tina itsemma yeǧǧan tineddam-nsen meɛrufin d ssawaren talimant, meɛtaref zay-sen lluɣa-nsen lluɣa resmiya di Biljik. Illa itsemma manaya d aqdim, waha, wa ǧi win iḍenna aṭṭas zeg wami yuqeɛ manaya di Biljik, illa nihni ṣafi dewren d Ibiljikiyen, waxxa ssawaren talimant. U laktar daysen ssawaren tafransist, mayemmi qa-ten di la Région wallonne, la Région wallonne i yeǧǧan itsemma d les francophones. D'accord, d'accord. Mliḥ, cukran x winat, x ljawab.